Prezidente Repúblika ho komitiva vizita monumentu Masakre Setembru Negru, tinan 1999, ao mesmo tempo fahe mós nesesidade báziku ba ema kbiit-laek hamutuk 850, iha suku Suai Debos, postu Suai Vila, munisípiu Covalima. Kuarta-feira ne'e, Xefe Estadu José Ramos Horta informa, objetivu husi vizita ida-ne'e atu tau ai-funan ba sira ne'ebé fó an ba mate iha tinan 1999, hodi hanoin hikas ba sira-nia sakrifísiu iha momentu ne'ebá. Maibé tuir premiadu Nobel da Paz ne'e, atividade prinsipál liu iha vizita ne'e mak fó tulun ba kbiit-laek sira, liuliu ba ema ho defisiénsia sira. Iha mós sasán ne'ebé prezidente oferese, mak kada ema ida simu fó saka ida, manu-tolun rak ida, inklui mina ho litru 5, no ho roupa balun. Hafoin remata vizita, prezidente ho komitiva kontinua kedas vizita dahuluk ba iha edifísiu Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima. Sin, hahú programa ne'e ho hakru'uk tau ai-funan ba mártires iha Suai, Setembru Negru. Sin, Setembru Negru no 99, iha Suai, situasaun violénsia ne'e maka'as loos momentu ne'ebá. I entaun, hahú programa ne'e, vizita, respeitu, i tau ai-funan, orasaun ba vítima sira Setembru 99. Prontu, entaun, ohin mai vizita Suai, i kleur ona maka la mai, maibé la'ós kleur-kleur. Uluk sempre mai ne'e, ruma mai halimar, mai pasiar, mai, i ohin hahú ho programa ofisiál, programa ajuda umanitária, elementus, membrus governu mós mai iha ne'e, lideradu husi Ministru Agrikultura, ho Vise-Ministru, Sekretáriu Estadu, ha'u-nia asesór prinsipál ba Defeza Seguransa, Jenerál Lere Anan Timur, mós iha ne'e. I atividade prinsipál liu mak ne'e haree de'it situasaun, fó tulun ruma ba kbiit-laek sira, i liuliu ba defisiente, maibé sei bá mós aldeia, suku balun, aban. I mai mós partisipa iha korrida kuda, loke sira loraik, Futumanu, bainaka husi NTT mai, barak, ba korrida kuda, i halo mós ba Futumanu nian. Dada tali atividade oioin, atividade oioin, entretenimentu mós, membrus governu iha ne'e, tantu membrus governu sira mós iha ne'e, haree situasaun, ida-idak nia, tuir ida-idak nia portfóliu. I tanba governu, tinan ida-ne'e, 2025, konsentrasaun maka'as ba infraestrutura, konforme señór Primeiru-Ministru rasik ko'alia. Entaun, Husi munisípiu Covalima, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.